Leyi i yin'wana ya tirenke ta mphesamphesa ta mathekisi lama fambaka mpfhuka wo leha. Vakhandziyi va suka lani va ya etindhawini ta le kule to fana na Nongoma, Pongola na Vryheid, kasi van'wana va tsemakanya mindzilikano va ya eMozambique na le Eswatini. Vakhandziyi vo tala va vilerisiwa hi rivilo leri vachayeri va ri tirhisaka. Sinovalo njengoba kunokuphithiphithi kanjena kuyinsuku zamaphasika and kuba ney'ngozi ey'ningi, so-ke siyanxusa uNkulunkulu ukuthi akasisize, ahambe nathi, sikhonze kahle. Ngihlala eFolweni, noko kangisebenzi, ngisafuna umsebenzi. Ngeswatini namhlanje, manje kokuhamba ayikude namhlanje. Siyathemba ukuthi uhulumeni wethu khona imizamo ayenzayo ukuthi amaphoyisa abe khona emgwaqweni, aqaphe isimo, no-driver bethu engicabanga ukuthi nabo bafundisiwe ukuthi no, abakwazi ukuthi bahambe ngendlela okuyiyona yona, ngesipidi esifanelekile emgwaqweni. Vakhandziyi ve ri hambileswi tihakelo ta mathekisi ti nga ehenhla hi mhaka ya ntlakuko wa nxavo wa petirolo, va ta endla tindlela tin'wana ta ku va va tikuma va ri ekaya no ya etikerekeni. Kambe xiyimo xo biha xa ikhonomi xi khumba van'waswimahusi lava vulaka leswaku bindzu a ri le ku fambeni kahle hi mhaka ya nhlayo ya le hansi ya vakhandziyi. Maphorisa va kombele vachayeri ku landzelela milawu ya le magondzweni.